بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай Къуръан чуьра дийцарш тӀехь Ӏеламнаха хьабаьхьна болу пайданашех лаьцна дуьйцуш хьадогӀуш дара. Иштта вай хьалха а хьахдира иза, юха а тӀечӀагӀдо вай, хьехадаро, карладаккхаро иман диллина болчу наха пайда бо. Ӏилма, Ӏеламнаха олуш ду: «ما العلم إلا بالتكرار», олий. Ӏилма дан ма дац, юх-юха карладаьккхинарг бен аьлла. Къуръан чохь мел даьхкина долу дийцарш АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу суннат ду иза шен халкъехь лелаш долу. Цу чохь мел деана долу дийцар юх-юха къематде даллалц юх-юха тӀехӀуьттур долуш дийцарш ду. И тӀехӀиттачу хенахь цигахь лелар дерг, цигахь хир дерг а гойту вайна цо. Цундела оха Ӏеламнахана олуш ду, Ӏеламнахана фитана, нахана и тӀедеъча а ца го и фитана олий. Ӏеламнахана и тӀе а далий го олий. ХӀунда го аьлча, царна Къуръан, суннат шайна довзаре терра. Оцу динехь уггар оьшуш долу хӀума, хаа дезаш долу хӀума, оцу тӀехула чекхбевлла уьш болу дела. Тарих жайнаш цара доьшу дела. Тафсир чохь Ӏеламнаха аьлларг царна хаа дела, кхидерг хаа дела, царна хаа нахана юкъахь лелаш долу хӀуманаш. Цу чохь дийцина дийцаршах совдаьккхина хӀума дац нахана юкъахь лелаш дерг. Нахана цхьа тамашийна хӀуманаш хета, амма оцу хӀума массо а хӀуманна шен усулаш хуьлу, шен основаш хуьлу, Ӏеламнахана евзаш. Цундела: «فاقصص القصص لعلهم يتفكرون», дийца цаьрга дийцарша, хӀунда цара ойла йийр йолуш. Къуръан хьекъал долчу нахана тӀедоссийна ма ду, цундела Дала кхайкхам беш: «يا أولي الألباب». ХӀей, хьекъал долуш нах. «إن في ذلك لذكرى», хьехам бу цигахь олу. Оцу дийцарехь кхечахь. «لذوي الحجى», хьекъал долчу нахана. «لعلكم تعقلون», аша ойла йийр яцара те аша, «لعلكم تتفكرون», аша тидам бийр бацара, ойла тӀехӀоттар яцара те боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла аша тӀебогӀийтийла боху маьӀна ду цигахь долуш дерг. Ӏеламнаха, Ибн Ӏаббас ма аьлла: «ولعل من الله واجبة», аьлла цо. Дала «لعل» аьлча, аша дийр долуш, аша дахьара, аша дар сатуьйсуш боху санна ду иза. «لعل» Ӏарбийн маттахь «للترجي» олу, цхьа хӀуманна хиларе хьоьга сатуьйсича, сатуьйсуш ахьа даре. Амма АллахӀ аьлча, аша де боху маьӀна ду аьлла цо. Цундела Къуръан чохь даьхкина долу дийцарша, вайна хаа деза, и дийцарша юха-юха вай къом, вай дуьнен тӀехь нах мел беха, нахана юкъахь тӀехӀуьттур долу дийцар ду уьш. Цундела Къуръан тӀехь, Къуръан деша аьлла вайга. Ойла тӀехӀитта аьлла вайга. Бехк баьккхина, ойла тӀе ца хӀиттинчаьрга. ХӀунда? Хьайн дахара хьо ирсе хилийта лууш валахь, ахь дуьнен чохь хӀун леладо хьайна, хӀун лело деза? Хьо хӀун дан кхоьллина ву? Хьо хӀун Ӏалашо йолуш дуьнен чу веана ву? Хьо хилийта хьо лууш валахь, Къуръан ахь дешча цигахь хьаделло, хьан кхетам хьабелло. Къуръан ахь Ӏилма Ӏамочу хенахь кӀорга мел волу кхетамаш кхин кӀорга болу хьан. Мотт дин ца дойуш болчарна ахь цунна маьӀна даьккхина гочдан дешча дукха пайда бу цигахь. Пайда бац бохург нийса дац иза. Делахь хьан хила болу пайда ши Ӏеламнахана дагаволахь хӀотта. Иштта хӀунда аьлла, важа хӀунда аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀора дийцар тӀера Ӏеламнаха пайданаш хьабоху. Кхачалуш бац уьш, зама керла мел йолу, керла пайданаш. Цхьана хенахь, цхьана заман чохь Ӏеламнахана шайн заман чу хьаьжча, цара пайданаш бехна, уггар цхьа, вай основной эр ду-кх вай, уггар цхьа коьртанаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀебогӀуш болу Ӏеламнах керла дуьнен тӀехь ша мел дайха, Ӏалам тӀехь хуьлуш болу хийцамаш шайн гаре терра кхин а пайданаш боху. Къуръан чохь хӀинца Къуръан чохь вайн тӀехууш йолу кеманаш, юкъа мел дронаш, ца дронаш, и ша долу хӀуманаш, хьахийна дуй аьлча. Къуръан чохь боху: «والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة». Говраш, бӀаьрзанаш, вирш шуна тӀехаа кхоьллина ша иштта, шу цунах, шу самукъа долуш, роскошь эр ду-кх вай, иза иштта кхоьллина ша. ТӀехууш йолу хӀума аца, и кхо хӀума ю царна гуш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀурд кеманаш хьахийна Къуръан чохь. Но цкъа а тӀехь боху: «ويخلق ما لا تعلمون», иштта ша кхоллар ду шуна ца довзарг. Пайхамар асхьабаш цу хенахь царна тӀехууш стаг хӀун ю? Стаг дехьа сехьа воьдуш, средство передвижения ду-кх, транспорт хӀун ю церан? Говр ю, эмкал ю, бӀаьрз ю, хӀурд кема ду. Кеманаш дац, кхидерг дац. АллахӀа Къуръан чохь: «ويخلق ما لا تعلمون», шуна ца довзарг кхуллур ду ша боху. Иштта зама мел йолу а пайданаш, «ولا تنقضي عجائبه», олу Ӏеламнаха, цунна чуьра цхьа хьо инзар воккхуш долу, и цхьа цунна тамашийна хӀуманаш дац, Къуръан чу чекхдолуш дац уьш. Ахьа мел дукха дешарх, тишлуш дац иза. Ахьа мел дукха дешар Ӏеламнах буза ца буз цунах. Цундела хӀора буьйсанна хӀунда доьшуш хилла Ӏеламнах? Цхьаболчара хӀора буьйсанна чекхдоккхуш хилла, кхо де даьлча, хӀора кхаа де массо чекхдоккхуш хилла. Ца Ӏебаш, цу чохь хуьлуш болу, ахьа Къуръан доьшуш хуьлуш болу синтем бац, иза цо хьабеш болу хьан кхетамий, оцу дуьнен чохь со хӀун дан веана, со хӀун дан лело дезаш ду, ша долу хӀума хьаделла, цхьацца долу аяташ ахьа доьшуш, цхьа хало тӀееанчу хенахь, иштта и аяташ хьайна доссийна ду моьтту хьуна. Оццул чӀогӀа кхетам хьабоьлху ахьа цо. Хьо хецло бежана санна вац хьо дуьнен чохь. Ойла еш волу стаг, хьуна хьекъал ма делла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьо мотт ца хууш хьайбанах хьакъаставеш. Амма хьо лелаш, и мотт ца хууш хьайбанаш санна хьо лелаш валахь, хьуна дууш дерг, молуш дерг, самукъадаккхар, дегӀан лаам бен, хьан Ӏалашо дуьнен чохь яц, хӀинца оха вайн заман чохь муха ду гуш массо а меттехь, хаза леза массарна ша верг спортзал кечвала лууш, хазниг машен хахка лууш, хазниг тӀе ваха лууш, хазниг ша дерг а. Церан ша долу хьуна гуш дерг хӀун ду иза? Иза хӀун ду, хьан дегӀан лаам кхочушбеш долу хӀуманаш ду-кх аса керстанах хаза деш дерг. ТӀаккха царах тербелла вай бусалба нах бу лелаш. Хьуна хьайбан юкъахь тӀаккха цхьа а башло яц. Хьайбан хӀун лаьтта? АллахӀа бехк баьхьа: «ЯтаматтаӀуна кал-анӀам». Дуьненах марзо оьцу цара хьайбанаш санна. «Бал хӀум адал», аьлла. Хьайбанаш аьлла, керстанах буьйцу, царал тилла бу уьш аьлла. ХӀунда аьлча, хӀорш-м цхьа пайда ма бу вукхара-м. Шайн дӀа а оьдий, ежа а ежа, хьа а йогӀий, хьуна шура ло, хьуна цунах, урс хьаькхна, хьуна цунна жирга гӀуллакх дерг, а хьо хӀун деш ву? Хьо ша ду хьан дегӀан лаамаш кхочушбеш ву, хьан чаккхе хӀун мича кхочу хьан? Хьан дегӀан лааман хьо тӀаьхьаваьллачул тӀаьхьа цунна чаккхе а ма яц. Адам хьахийна дан а дац Къуръан чохь, цуьнца вон сифат хьахош бен. «Иннал инсана лазалум жахул». Зуламе ву иза, тӀех жахӀил ву иза. ТӀаккха лакафур, керстанал до цо. Лажахьуд, шен Дала ниӀматашна инкарло йо цо. «Иза массахул хайру мануъ», шен диканиг деача, пис волу иза. Хало тӀеэчу хенахь, жазуъ, халчу хӀутту иза. Шегахь цхьа хӀума ду моьттучу хенахь, шен цхьа хӀума карадеанчу хенахь, ша нахе хьашт вац моьттучу хенахь, тӀаккха сонта волий, кура волий, иштта хьахийна ду адам. Адам шен дегӀан лаамаш тӀаьхьа и везий, тӀаьхьа везанчу хенахь, цунах хьайбанел оьшуш хуьлу иза. ХӀунда аьлча, «Инна нафса лааммаратун бису», дегӀ вониг хьоьхуш ду боху. Хьан дегӀан дезарг хӀинца керстанех ма бу, Европехь кхечу Ӏаш болу. Церан дегӀан лаамаш церан суьтой хӀума ду. Хьуна хьан жимма а шен дахарехь дискомфорт еш долу хӀума, церан и мегаш дац. Цундела шадерг магадеш, магадеш, мича тӀе баьлла уьш? Церан дегӀан лаамаш мича кхачийна уьш тахана? Фитрат галъяьлла-кх церан, Дала хьо кхуллуш хьуна чудиллина цӀеналла яц, и галъяьлла-кх церан. ТӀаккха цхьа лартӀахь ма дац хӀума, лартӀахь долу болчу наха инкарло а еш яц. Иза гуш дерг ду. На государственном уровне цара хьуна цара чӀагӀдеш дерг и ду. Къайлаха дерг дуьйцур дац, къайлаха дерш вай дуьйцур дац. ХӀунда аьлча кхин а яц, хьан дегӀан лаамаш тӀаьхьаваьллачул стага, цунна Ӏесаллин чаккхе а яц, Ӏебаш а вац иза. ТӀаккха цундела хьо бусалба нах хӀун до, и дегӀан лаамаш Дала бохуш долу дозанашна тӀех ца волуш юхатуху цо. «Ва амма ман хафа макъама раббихи», шен кхоьруш хилларг АллахӀ хьалха дӀахӀоттавеш ву-кх со. Аса мел лелочунна жоп дала деза сан. ТӀаккха «ва нахан нафса Ӏанил хӀава», шен дегӀан лаамашех шен дегӀ юхатоьхнарг. Цунахула, «фа иннал джанната хӀиял маъва», цунна верза меттиг ялсамани ю. «Ва ин тутиӀ аксара ман фил арди юдиллука Ӏан сабилиллахӀ», латтахь болу дукха нахана хьо тӀаьхьа везий, я Мухьаммад, цара бохург дой ахь, хьо цара дӀатарвала гӀертий? ХӀун хуьлу хьан? Нийса АллахӀ тӀебоьдуш некъаца хьо галваккхар ву аьлла. И гуш ду-кх мича тӀехь бу тахана дукхах болу нах, керстанаш мича тӀе бевлла. Уггар Ӏеса дерг лартӀахь мел доцург цхьана хенахь, шайна а цхьа 100 шо хьалха шаьш къобалдийр доцучу лунаш тӀе баьхкина-кх уьш. Цундела вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан делла, нур ду иза. Оцу Къуръан чохь ойла йийр йолуш вай. ХӀуъа хьо хийцалуш тӀебогӀуш болу хийцамаш тӀебаьхча, хьо хьайн кхетам тӀехь, хьайн цӀаналла тӀехь, хьайн нийсонна тӀехь дӀагӀур волуш. Иштта Къуръан чохь деана долу дийцарш вай ма-аллара, уьш эрна деана дац. Къуръан чохь цхьа дош дац эрна деана. Цхьа шен Ӏалашо йолуш бен. Тахана вай дуьйцур долу дийцар Асхьабул Кахф. ХьегӀан чохь, хьегӀ ю цу чохь, цу чу бахана хилла болу оцу кегий нахах лаьцна. Иза дийцар, массарна дуьйцуш дийцар ду уьш, и кегий нах шайн къоман юкъахь хилла уьш, оцу къоман юкъахь ширк даьржина хилла, зулам а даьржина хилла. Хуьлуш ду и ширк даьржинчу хенахь, зулам даьржаш ду, шиъ цхьаьна ду, муталазиман олу Ӏеламнаха. Хьо ийман, АллахӀан хьо тешаш волчу хенахь, Зулам ца хуьлу хьо, цӀена хуьлу хьо, чухула а цӀена хуьлу хьо, тӀехула а цӀена хуьлу хьо, нана юкъахь цӀена хуьлу. Амма АллахӀ цо юкъаметтиг хьан кхетам галбаьллачу хенахь, АллахӀ цо хьо накъост волавеллачу хенахь, хьо и вочун АллахӀ кхоьллина долу кхечу хӀуманаш хьо кхайкха волавеллачу хенахь, маликашка ахь кхайкхахь, я тӀулгашка ахь кхайкхахь, я ахь кхидерг дахь, Дела АллахӀ воцу, цунах болу тешам хьан галбаьллачул тӀаьхьа, цигахь тӀаккха ширк хуьлу, АллахӀца ахь накъост вича, тӀаккха оцу латта тӀехь зулам дерзаш, оцу латта тӀехь боьхалла ерзаш. Пайхамар ша ваачу хенахь ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ваачу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла латта тӀе хьаьжара, «فمقتهم عربهم وعجمهم». «عربهم وعجمهم». Ӏарбо берш, боцурш, ша берш АллахӀан дегаза хеташ бара боху. Ӏесалла яржийнера, ширкаш даьржинера, зуламаш даьржинера, боьхалла яржийнера. Хьажа, хьуна документально хьа цхьацца хьажа, цхьацца хӀуманаш хьа еша, Рим муха хилла, мича тӀе бевлла церан, дегӀан лаамаш уьш мича тӀе кхаьчна хилла, цара хӀун лелош хилла цара, персош хӀун лелош хилла, кхечара хӀун лелош хилла. Ӏарбо берш, боцурш АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена, АллахӀана уьш дегаза хеттера боху. ТӀаккха оцу адамаш юкъахь уггар гӀоли берш хаьржича, Ӏарбо гӀоли карийра шена. Карийна АллахӀ, оцу Ӏарбош юкъахь гӀоли Къурайш карийна, оцу Къурайш юкъахь Бану ХӀашим гӀоли, Бану ХӀашим уггар гӀоли верг ша карийра. Ша уггар дикачарах диканиг ву ша, ша дозалла деш дуьйцуш дац аьлла цо. Цундела ара, тӀаккха ширк деш чу хуьлу АллахӀ цо юкъаметтиг галъяьллачул тӀаьхьа. Зуламаш хуьлу, маларш хуьлу, зина хуьлу, нах байарш хуьлу, вер-ваккхар хуьлу, боьхалла яржа массо а агӀора. Синтем дӀаболу, маршо дӀайолу, кхерам хуьлу, нах мича эккхар ву ца хууш хуьлу, вовшах тӀемаш беш, хӀун ду уггар пайда боцу хӀуманна тӀехь къийсалуш, иштта боьхуш хьадогӀуш хилла. Стаг вер-ваккхар хӀума ца хилла, доккхий къинош долу. ТӀаккха ийман деанчу хенахь ша дика юхадолу, хьо Делах болу тешам баьлча хьан дахар низаме догӀу хьан. И ширкаш даьржинчу хенахь, цул тӀаьхьа зуламаш даьржинчу хенахь, и кегий наха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна нийсонан кхетам белла хилла-кх царна. Кхетам беллачул тӀаьхьа Дала бохуш тӀе а лаьцна, я цунах кхета а кхетта, тӀаккха нийсо шайна йовзанчул тӀаьхьа харцо уже билгал ма йолу царна. Харцо билгал яьлча инкарло ян буьйлабелла хилла-кх уьш. Цара ца Ӏийна уьш. Аш шадерг иштта хилчахьана, со кхаьччахьана бохуш ца Ӏийна уьш. Ша нийсо кхаьччул тӀаьхьа, шолгӀа агӀо ю, хьо и нийсо йовза дӀайовзийта ма волла хьо. Хьайн ден тӀехь, хьайн уллехь, хьайн чохь, хьайн доьзалехь, хьайн накъосташна юкъахь, хьо Ӏаш волу куьпехь, иштта дӀадоьду иза. ХӀара мегаш дац, хӀара мегаш ду ала волла хьо. ТӀаккха хуьлуш бу иза, тӀаккха шен дегӀан лаамаш тӀехь бевзина болу нахана тӀаккха и нах ца беза. Ахь церан низам дохуш ду. Ахьа церан паргӀато галйоккхуш ву хьо. Оцу цхьана хенахь дуьйна хьабохуш, шайн сакъоьруш, шайн цхьа Ӏадат лаьцна хьабохуш бу и нах. Хьо церан царна дискомфорт еш ву хьо. ТӀаккха цара инкарло йинчу иза, «إنهم فتية آمنوا بربهم». Кегий нах бара уьш. Шайн Деле иман диллинера цара. «فزدناهم هدى», оцу нийсонан тӀехь кхин а чӀагӀдира ша уьш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха хӀун дира цара? «إذ قاموا فقالوا», гӀатта, тӀаккха даӀват дан буьйла, хьехам бан буьйлура. «قالوا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض», тхан Дела стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарш, кхобуш верг ву аьлла. «لن ندعو من دونه», и волчуьнга цхьанна де кхойкхур дац оха аьлла. Иштта дӀабуьйлабеллачул тӀаьхьа тӀаккха и нах байа беза аьлла, церан Ӏедал царна тӀаьхьа а даьлла цигахь хилла долу. Уьш царах бойда, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хьеха чу дӀалачкъа аьлла, уьш цу чу дӀалечкъачу хенахь, цу чохь царна наб кхийтина Дала, уьш 300 шо кхин а сов цу чохь бисина уьш. Самабевллачу хенахь, кхарна хӀумма хууш ца хилла шаьш мичахь ду, хӀун ду, мила ду. Шайн юккъе цхьаъ вахийтина хилла цара иза, вайн маца делла жима, туькана гӀо аьлла. Хьо воьдучу хенахь ларлуш гӀолахь, «إنهم إن يظهروا عليكم». Хьо цунна гучувалахь, «ولا يتلطف», аьлла, лечкъина гӀолахь, «إنهم إن يظهروا عليكم», хьо гучувалахь, «يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم». Я вай дойур ду хьуна цара, я вай дин тӀе галдаьхна шайх тардийр ду хьуна цара. И дан а дац, кхин хӀума дан а дац. Цигахь лаьтташ йолу система юй, цугахь иштта дуьхьал ваьлла стаг, я хӀаллакван везаш ву, я хьо цунах тара а велла, хьо галвала везаш ву. Кхин хӀума дан а дац боху. Шайн динна тӀе хьо юхавалор ву хьуна цара, я хьуна тӀулгаш тӀе хьо вуьйр ву хьуна цара аьлла. Цунна ларлуш гӀолахь аьлла хилла боху цара. ТӀаккха доцца аьлча, дӀакхаьчча хӀунда массо а хӀума хийцаделла хилла, 300 шо ма даьлла. А ойла е, хьо цӀера ваьлла 10 шо, 15 шо даьлча хилла, цӀахь дукха хӀума хийцаделла хуьлу, а 300 шо даьлла, 300 шо кхин а сов. Кхин 300 шо йист де, иштта даьлла хилла церан. Доцца аьлча, цул тӀаьхьа и нах хьагинчул тӀаьхьа, тӀаккха тӀаьхьа кхиъна, уьш хьалхилларш буй, къайлабевлла буй, кегий нах буй хиъна, цул тӀаьхьа нах ийман диллина, уьш бахьана долуша, уьш дӀадоьрзу-кх и дийцар. А дийцара, ас тӀера, Ӏеламнаха боху, и Къуръан чохь хӀунда деана и дийцар? Хазахетий а ма дац иза. Къуръан чохь мел долу дийца вай дийцарх, АллахӀан суннат ду халкъахь лелаш. ТӀаккха Ӏеламнаха цуьнан пайданаш хьабаха буьйлало. Ойла йо цара. Къуръан тӀехь хӀора дийцар тӀехь ойла йо цара. ХӀун ду, хӀун ду? Укх дийцар чохь, укх дийцар чохь, церан юкъениг хӀун ду? ХӀора дийцар чохь шена деаниг хӀун ду? Оцу хӀора дийцаро хьуна цхьа, хьуна хоуьйту цара и дийцар юха-юха, цхьа сценарий йолуш санна юха-юха лелаш ду кху юкъахь. ТӀаккха цара хӀун боху? Дуьххьара дин галдаьллачу хенахь, ширк, АллахӀца болу къинхетам галбаьлла, ширк даьржина. Цул тӀаьхьа ширк ма-даьржина зулам хуьлу элира, и зуламаш даьржинчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла зама яьллачу хенахь и дин цӀандо боху, цӀандечу хенахь. Цигахь дукха хьолахь кегий нах хуьлу боху, дукха дакъа цара лоцу боху. ХӀунда аьлча дуьнен тӀехь бехаш болу баккхий нах, кхиберш, дӀа а тарбелла, дӀа а ийбелла, оцу Ӏаш болуш, царна цхьа хӀума хийца чӀогӀа хала ду боху, латта тӀехь дукха вазвелла ву иза. Цунна бераш ду, берийн бераш ду, цу нахана юкъахь лелаш, шен цӀе а ю, цхьана хӀуманна тӀехь хьавеана иза. Цунна хӀинца и цхьа хӀума хийца хала ду цунна. А кегий наха, уьш цӀена бу, церан дегнаш цӀена ду. Царна хала дац, церан букъа тӀехь хӀума а дац. Уьш церан дахар дӀадолуш бен дац. Цундела аьлла иза: «Иннахум фитьятун», фитьятун, кегий нах бара уьш аьлла. Кегий нах хилар, кегий нах хӀунда аьлла? Цхьа Ӏалашо йолуш дуй те уьш кегий нах хилар, дашна аьлча, чӀогӀа ю боху Ӏеламнаха. Ва хьалха ма дийцара, Къуръан чохь хӀора дош дуй, куллу калимати макъсуда, олу Ӏеламнаха, шен Ӏалашо йолуш ду уьш. Ва хьалха дийцара Ибн ӀатӀийас аьлла долу, Къуръан чу цхьа дош хьа а даьккхина, и боккха Ӏарбу мотт вай тӀегал кхоьссина, кхин дош а цу метта хьо дилла ваьлча, хьуна некъ карор бацара боху цо. Лама важаду ила залика сабила. МаьӀна хийцалур дара цунах. Хьуна тафсир дечу хенахь эр ду цо, иштта маьӀна ду, такъриби олу цунах, иштта маьӀна хӀара ду олий. Райб, ла райба фи аьлла Къуръан чохь. Алиф лам мим, заликал китаб ла райба фи. Алиф лам мим, и жайна ду, ла райба, райб боху йоху. Цу маьӀна ду, ла шакка фи, шеко яц боху ду иза. Амма райби, шакки, цуьнан башхо ю аьлча, башхо ю, хьо кего ваьккхича. Ӏеламнаха жайнаш ду цу хьокъехь яздина. ХӀора дашан башхо ю аьлла. Синонимаш дан а дуй аьлча, дац боху цхьаболчара. МаьӀна цхьа ду цигахь, хӀора дашан шен маьӀна ду цигахь. ТӀаккха иштта ду и Къуръан муӀжиз. Цундела тилка фитьятун, кегий нах хилла, уьш кегий нах хӀунда бу? ТӀаккха бац а дин бехделлачу хенахь, ширкаш, зуламаш даьржинчу хенахь, и хьал хуьйцучу хенахь, уггар чӀогӀа дакъа лоцуш берш бац кегий нах хуьлу боху Ӏеламнаха. Гиний хьуна? Муьлхха хьо зама эскар хьажал, эскар юкъахь баккхий нах ма ца хуьлий? Хьалхаваьлларг ма хуьлу, полковник, там, генерал, майор. Амма тӀом беш берш, 18, 19 лет кегий нах хуьлу-кх цу юкъахь берш. Значит, кегий наха, уьш бу могуш берш, тӀаккха берш, хӀуъа хилча, царна тӀехь хӀума дац. Баккхий нах ца хуьлу. Арми юкъа цхьа жим-жим нах боху. Доцца аьлча, цо кегий нах хӀунда бу? Ас кегийчу стага вай ва латта тӀехь вазвелла бац, цуьнан дахар долуш бен дац. Цо ойла кийча ву и, керла хӀума тӀелаца а кийча ву иза. Цхьа хӀума тӀехь чӀагӀ а велла, тӀаккха шен чӀагӀбелла болуш шен кхетам бац, цу кӀел кхин хӀуманаш кӀел текхо гӀерташ вац, нийсо еза цунна. Массо а хӀуманна. ХӀа, баккхий нахана хала ду иза, иштта хӀума дан. Цундела кегий нах хуьлу боху цара хӀума хуьйцучу хенахь. ТӀаккха пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхий нах дуьхьал бовлар шена. Ша хьехам, кегий нах тӀаьхьахӀиттар шена. Ахьа ойла йича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна тӀаьхьахӀиттина шаберш кегий нах бу дукха. Абу Бакар цул ши шо жима хилла. Пайхамаре 40 шо долчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, вукхунна 38 хилла, ши шо жима хилла цул иза. 38 хуьлий, 38 шо хилла цунна. Ӏусман шаберш кегий бохуш бу уьш. Хьажа, Ӏутба ибн РабиӀа пайхамар дуьхьал волуш велла дӀаваьлла, цуьнан кӀант Абу Хьузайфа пайхамар тӀаьхьахӀоьттина. Ӏамр ибн ал-Ӏас пайхамар тӀаьхьахӀоьттина, мацах хӀоьттинехь, цуьнан да ал-Ӏас ибн Ӏас керста дин тӀехь велла. Абу ЖахӀал иштта керста волуш велла, цуьнан кӀант Ӏикрима тӀаьхьахӀоьттина, мацах хӀоьттина. Ӏикримас ала аьлла, шена бакъо йовзина дуккха яра шена аьлла. Делахь а, и къобалдича шен да оццул вон стаг ву аьлла, Къуръан чохь вийцина волу иза жоьжахатехь ву аьлла, кхидерг ду аьлла, иза къобалдан хала дара шена аьлла. Бакъо йовзина дуккха яра шена аьлла. Цундела Ӏамрига хаьттинчу хенахь, «Я Ӏамр», аьлла, Ӏамр ибн ал-Ӏаса дахӀияту Къурайш олуш хилла цара цунах. Къурайши Цхьа ца ву, цхьа чӀоггара цхьа церан хьекъал дерг, бохам олу цара, цхьа таг чӀогӀа ву олучу хенахь, цхьа хӀума ца олу вай? Цхьа смерть яра и олий, цхьа и санна дац. Цхьа вал убийца ма вуй олу, цхьа чӀогӀа летташ хилча, кхидерг хилча. И санна хӀума хилла, цхьа дахияту Къурайш, цхьа бохам бац, чӀогӀа хьекъал долуш волчунна олуш ду цара иза. Пайхамар асхьабаш Хьабаша вахана и ма вара иза. Цо маттица валуш вахана, цо хи чуьра чӀара балур, такхур бу шуна, хӀордан чуьра чӀара балур бара цо бохуш вахана ма хилла. Я Ӏамр, аьлла, пайхамар веанча и берригаш даьлча бен иман диллина вац и. Я Ӏамр, кайфа гӀаба Ӏанкал ислам, аьлла бах цо. ХӀай Ӏамр, оццул ислам дин хьуна генахь муха лаьттина, аьлла цо. Ва анта ман анта ва Ӏакълука Ӏакълук, аьлла. Хьо тхуна вайш волу Ӏамр, хьо массо хьекъал долуш ву бохуш, вуьйцуш волу, массара Къурайшо къобалвина, Къурайшо ши цхьа переговораш йохучу хенахь, къамел дан вохучу хенахь, вохуш хилла волу хьо. Оццул генахь муха лаьттара хьо ислам динан аьлча? Кунна налузу би Ӏукъулир риджал кал-джибал, аьлла бах цо, кама налузу бил-джибал. Тхан хьал болу бу баккхий нах бац, хьекъалш тӀе дӀалевча дара тхо, лаьмнаш тӀе дӀа ма ловчара аьлла. Тхан хьекъалш меттах ца догӀура ша. Кхана шен дай уьш дӀа а бойла, цай метта тхо дӀахӀиттинчу хенахь, тхан дайшна хӀума ца хууш хилла хиара ша, хиара ша. Халида ма аьлла, цу шимма цхьаьна дина, им цхьаьна ша дина цу шимма. Фалахумур раъю ва лана ссайф олуш хилла цо. Ойла яр царна тӀехь ду, тур тухур вайна тӀехь ду олуш хилла бах цо. Со ма дийца олуш бах цо. Ца хьаьча, и тур цара дӀатуху аьлча, дӀатоьхча ваьлла со олий. Хьайотта. ТӀаккха кхана уьш дӀа а бойла, шен дай дӀа а бойла, цу шимма къамел муха хилла цу шинна? Кхана Макка яс ма елла, пайхамар асхьабаш хӀиджрата дӀаоьхуш, дӀабоьлхуш хилла. ТӀаккха цо аьлла хилла бах, ши доттагӀа ма ву и ши, Халида аьлла хилла бах цо. Я Ӏамр, аьлла, валлахӀи, ма хӀия би Макката аллати кунна наӀрифуха, аьлла. ВаллахӀи, вайна йовзуш хилла Макка ма яцара, аьлла. Пайхамар асхьабаш дӀа а бан. أتعني أنها خلت من محمد وأصحابه, боху аьлла бах цо. Мухьаммад цуьнан асхьабаш ясъелла боху аьлла. ТӀаккха иштта хьан дегӀах цхьа меже дӀаяьлла ца хета хьуна, Ӏамр, аьлла боху цо. Ойла еш ву и ши. Воккха цу шинна да, берригаш дӀадаьлла, оцу юкъахь доьжна долу хӀума дац. Оцу берригаш хьан да дӀаваьлла цу тӀехь боху цо. Цхьана метте ца кхаьчча вайн цхьа тупик лахна вай боху цо. Хьан цхьа дегӀах цхьа хьал вай массо а цхьаьна долчу хенахь, вай бартахь долчу хенахь, цхьа хаза вай дахар, вай арадолуш, вай самукъадолуш дара. ХӀинца цхьа дегӀах цхьа агӀо дӀабаьлла санна, байна санна ца хета хьуна, аьлла бах цо. Вукхо хеташ шена аьлла бах, иштта ойла еш ша а ву аьлла. Дийца ца лаьа цу шинна. Берригаш шарахь пайхамарна асхьабашна дуьхьал тӀом беш хьан вохуш ма ву, шен дайшна тӀаьхьахӀиттина. И хӀума къобалдан хала ду цу шинна. Амма хӀинца ойла волавелла. ХӀунда ойла волавелла? Дайша дӀа а бойла, ойла еш берш дӀабойла, ойла ша езачу хенахь. Ша шен къоман шен дайметтиг ша дӀахӀоьттинчу хенахь, шена тӀехь воккха тайпа хиллачу хенахь, тӀаккха кхиира шена аьлла, цу шен дайшна ма хууш ца хилла аьлла. Цундела кегий наха, баккхий нах, ойла еш берш дукхахьолахь баккхий нах хуьлу. Амма цундела кегий нах, пайхамар ма аьлла, баккхий нах дуьхьал бойла шена, кегий нах тӀаьхьахӀиттар шена. Кегий нах хуьйцуш ду и ша дукхахьолахь. Дукхахьолахь, дукха дакъа лоцуш ду и ша. Хьалхаваьлларг, иза мокханиг хуьлуш ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма тӀаьхьахӀиттинарш дукхахьолахь кегий нах хуьлу. Кегий наха доврухум кабир олу Ӏеламнаха, цара лоцуш долу дакъа доккха ду, цхьана хуьйцучу хенахь. Цхьа дин галдаьлча, дин цӀандечу хенахь, цхьа дакъа лоцуш берш кегий нах бу. Цундела кегий наха со мила вара, сан карахь хӀун дара аьлла хета мегар дац. Хьо жима волуш дуьйна, хьо къант вуй, хьо къонах вуй, хьуна хаа деза. Хьо дуьнен чу хазахета кхоьллина вац. Хьалха вайн баккхийчу наха муха Ӏемина, жима волуш дуьйна кӀанта муха кхиавора баккхийчу наха. ХӀара чохь да дӀаваьлча, дош лелош верг кӀант ву, йиша, елахь кхиъна оцу кӀанто бохург деш ду. Къонахалла, доьналла, яхь, майралла, сий бохуш хӀуманаш тӀехь хьан кхиа ма ву. Хьо чу вал, цхьанхьа кхера а белла, юха а ваьлла. Хьо чохь охьа кегош ву кху, дас кегош ву, девашас кегош ву, масса кегош ву. Иштта уьш ма хилла, уьш кхиош иштта. Ас тӀехь кхиош бу киг, цундела жима волуш дуьйна кӀантан коьрта тӀадечи, ахьа хӀун йийр яри, ахьа хьо таг хир яцара бохуш, дуккха гӀалат ду иза деш дерг. Жима волуш дуьйна хаа деза иза, чохь дош лелош верг боьрша стаг хила веза, хаа дезаш ду цунна. ТӀаккха боху, шолгӀа хӀун ду оцу дийцар тӀера вайна? ШолгӀаниг, إنهم فتية آمنوا بربهم, шен Деле иман диллина. Иман диллар иза уггар коьрта хӀума ду. Хьан кхетам бац, хьо дуьнен чу хӀун дан кхоьллина ву АллахӀа хаар. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, кхоьллина дац шен адамаш, жинаш шена Ӏибадат дан. Ӏибадат дан бен кхоьллина дац. Хьо хӀун дуьнен чу хӀун дан кхоьллина а ца хууш, хьо юуш, молуш, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, балха воьдуш вогӀуш, хьо иштта лелаш валахь, хьуна хьайбан юкъахь цхьа а башхо яц. Со сакъера даьхкина дац оха дуьнен чу. Вай АллахӀа валар а, дахар а кхоьллина, нах леш, дуьнен чу бовла леш, ليبلوكم أيكم أحسن عملا, шу дика Ӏамал еш верг мила ву шуна гайта. Шу зерхьама АллахӀна хууш ду иза. Къематдийнахь хьала охьатухур долуш ду, хӀа, хӀара ду ахь динарг аьлла. ХӀокхарна ялсамани ю, хӀокхарна жоьжахати ю. ХӀокхара ас бохург дира, ара ас бохург ца дира. ХӀокхара шен дегӀан лаамаш юхатуьйхира, хӀокхара шен дегӀан лаамаш юха ца туьйхира, цара тӀаьхьа бойза дӀабахара уьш. Ас шуна пайхамар вайтар, Къуръан доссийнера. Диканиг хӀун ду, вониг хӀун ду билгалди, وهديناه النجدين. Шина некъ билгалбира ша баха царна. Ахь дийшарий Къуръан? Хьо хьажарий? Хьо, ахь ойла йирий со хӀун дан кхоьллина ву те? Суна бежана юкъахь башхо хӀун ю? Хьо дуьнен чу, со хӀун дан волу, со дуьнен чохь леш хилча? Мичахь ву сан деда, цуьнан да мичахь бу? Белла. ХӀун дина цара, хӀун лелийна цара? Цундела آمنوا بربهم, шен Деле иман диллира цара. ТӀаккха хӀун дира АллахӀа Ӏазза ва Джалла? فزدناهم هدى, тӀаккха шаьца нийсонан тӀехьа кхин а чӀагӀбира ша уьш. Иман диллича доуш дац, иман цхьаммо кӀелхьарвоккхуш, иман диллича, иман царна Ӏамал ян езаш ю. Иман царна Ӏамал ян езаш ю. ТӀаккха. Цул тӀаьхьа хӀун дира цара? Иман диллина цара, Ӏамал йина цара. ТӀаккха даӀват кхозлагӀа хьехам бар ду. И нийсонан йоьзначул тӀаьхьа, ахь цуьнца Ӏамал йинчул тӀаьхьа, тӀаккха бен бац хьехам, кхин ницкъ ца кхойкху ахь цига. Хьо иман диллина а воцуш, ахь хьо мича кхойкхур бу? Я иман диллина Ӏамал еш вац хьо, ахь хӀун кхойкхур ву? Цхьацца болу нах хуьлу динах лаьцна къамелаш деш. Ша динах цхьа а хӀума лелош воцуш. Хьо къамел дан ваьлча, хьуна цунна шадерг хууш а хуьлу, хьуна шадерг довзуш а хуьлу, хьуна цунна шадерг массо а хӀума. Ахьа дуьйцург суна хӀинца шу 30 шу хьалха, 20 шу хьалха суна довзуш ду, со ма Ӏамий бохуш. Хьуна довзарх, довзам иблисан довза дукха хӀума. Дукха хӀума кӀелхьардаьлла довза. ФирӀавнан хууш хилла Дела вуй. Делахь цунна пайда беллий цо, ца белла. Ӏамал ю цигахь еза. ТӀаккха деш бой. إذ قاموا, хьалагӀиттира уьш тӀаккха. إذ قاموا هؤلاء قوم، هؤلاء وربطنا على قلوبهم, аьлла. Церан дегнаш тӀе ийман дӀачӀагӀдира ша, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, цара шайн ийманца Ӏамал цара йинчул тӀаьхьа долуш, إذ قاموا, тӀаккха гӀиттира уьш. فقالوا, цара элира: ربنا رب السماوات والأرض, тхан Дела мила ву, стигалан а, лаьттан а кхоьллинарш кхобуш ву, لن ندعو من دونه. И воцчунна цхьанна де кхойкхур ма дац. لن ندعو من دونه أحدا. Цхьанна хӀуманна кхойкхур ма дац, АллахӀ воцчунна. Оха кхайкхахь хӀун хир ду? لقلنا شططا, аьлла цара. أي قولا جائرا بعيدا عن الحق. Галдаьлла дукха, нийсонах дукха гена галдаьлла дош аьлла хир дара оха, Дела а воцчунна кхечуьнга тхо кхойкхуш далахьара. АллахӀ воцчунна кхечуьнга оха Ӏибадат деш далахьара. ТӀаккха. Цундела ма аьлла ШафиӀис, ша воккха Ӏеламстаг хиларе терра, Дала къинхетам бойла цунах, шен динехь кхетам кӀорга хиларе терра. والعصر сурат дац. والعصر боху АллахӀа, ша заманца дуй бу. إن الإنسان لفي خسر, ша адам декъаздаьлла ма ду, муьлш боцурш. إلا الذين آمنوا, иман диллина боцурш, тоьуш дуй дац, وعملوا الصالحات, цул тӀаьхьа дика Ӏамал, иман бохург дина берш, дика Ӏамалш еш. ТӀаккха وتواصوا بالحق, нахага диканиг де бохуш, весеташ деш берш, диканиг де, вониг ма де олуш берш. وتواصوا بالصبر. ТӀаккха и даӀват дан волавеллачуьра халонаш тӀе ма йогӀий. Хьуна наха дуьхьал ма бовла, дегӀан лаамаш юхабаьчча ма ву хьо церан. ТӀаккха иза меттахь хало тӀееанчохь собаре берш. Цундела аьлла имам ШафиӀис: لو ما أنزل الله على خلقه هذه السورة، حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم، لوسعتهم. АллахӀа шен хьуджат нахана, шен динан бух бовзийча бухана, и сурат бен ца доссийнехь, тоьар ма дара царна, кхача ма дара царна. Ша долу дин цу чӀогӀа чекхдолуш ду. Иман дуьллахь, юха Ӏамал йо ахь, юха цу иманиг нах кхойкхахь, тӀаккха хьуна адам дуьхьал долу. ТӀаккха собаре хила веза хьо. Юхаваьллий хьо? ДӀадаьлла. Цундела ма боху цара: إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم. Ларлолахь, хьо цига воьдуча, шу царна кара далахь, цара шу дойур ду шуна, шу шайн дин тӀе ца долуш латтахь. Я шу шайн дин тӀе юхадовлахь, шайн дин юхадерзор ду шуна. Кхин а дац, система ю, цо система хийцалуш яц бохург ду иза. Система хийца атта хӀума дац и. Оцу чӀагӀъелла цхьа хӀума тӀе хьайогӀуш йолу система, и хийца атта хӀума дац. Я хьо цунна дуьхьал ваьлла, система дӀахьокху хьо, я хьо цу системаца дӀаэло, хьайн динах хӀума юьсу а ца юьсу боху цара. Дин галдаьллачу меттехьа, хьайн дин дан дина ваха веза боху цара, шайн дин дан дина, хьайн дин коьрта хила деза. Хьан дин хьоьга лелош далахь, хьоьга ламаз, марха кхабалуш далахь, диканиг де, вониг ма де алуш далахьа, Хьо хьехам бан йиш ю хьан. Амма хьехам хьоьга балуш баций, хьехам хьоьга диканиг, вониг хьоьга алуш даций, тӀаккха хьо генавала везаш ву хьан дина эцна боху цара, Ӏеламнаха. Цундела, дин белхаш гучубаха хьан йиш елахь, хьоьга дин лелочу ду. Гучубаха хьан йиш яц, хьоьга дин лелочу дац, дин леладан йиш яц. ТӀаккха со кхузахь винера, ваьхнера бохуша, хьо хьан дин урс хьаькхна охьадилла дезаш вац хьо. ДӀа ца лаьча ма ца волу, цхьацца болу вежарий хуьлу, дӀавала, дӀа ца лаьча ма ца волу. Хьаькхна важа дӀа а йоккхий, йиша а ладугӀуш, дӀавала, иза ду, шайга мотт тухуш ву, иза ду, важа ду. Хьо Ӏехалуш ву. Хьоьга ламаз дало, хьоьга марха дало, хьоьга АллахӀ цхьаьна Ӏибадат дало, хьоьга дукха хӀума нисдалора хьоьга. Хьайна хьуна тӀедиллинарг нисдича, ваьлла дуьххьара хӀоттар дерг хӀун ду? Дуьххьара дерг хӀоттар дерг иза ийман диллар ду. Цул тӀаьхьа дика Ӏамалш яр ду. Хьан тхан ийман дилла йиш яц. Хьан тхан ийман бога дан йиш яц. Я йиш ма ю хьан? Йиш ма ю. ТӀаккха тахана олу нах, укх дуьнен тӀехь ша керста нах лелош ду, жуьгтийн карахь ду, вукху бусалбанех карахь хӀума дац, бусалбанех барт бац, иза, ваза олий, молла жӀу дӀа а йолий, всё, шиги дӀа. И хьоьга хӀоттар ма дац, дӀо глобальный хӀуманаш, и хьан карахь дац. Хьоьга хӀун хӀоттар ду, хаьий тахана хьоьгий соьгий? Тахана хьуний АллахӀ юкъахь дерг хӀоттар ду хьоьга. АллахӀ цхьаьна Ӏибадат дирехь, Цунна цхьаьна кхойкху а кхойкхуш, Цунах кхера а кхоьруш, Цунна тӀе а товш, Цунга хьаста а велла, Цуьнгара бен хӀума хьашта а воцуш, Цунна хьалха охьатаьӀна а воцуш, Ӏан йиш ярий хьан тахана? Яра. ТӀаккха пхи ламаз нисдан деза те ахь? Нисдан деза. Хьалхара суннат деш, тӀаьхьара суннат деш. Мархий бутт кхобуш, суннат марха кхобуш, деца-ненаца дика хуьлуш, йишица-вашица дика хуьлуш, лулахочунца дика хуьлуш. И дан йиш ярий хьан? Яра. Тахана хьан сагӀа дала йиш, бусалба стаге хьажа йиш юй хьан? Хьо волчу Ӏаш меттехь йисина Ӏаш зуда йоцуш мила ву юьртахь? Бо бераш доцуш мила ву? Царна хьоьга дукханиг доьхуш ма вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьан доцург хьоьга доьхуш вац иза. Тахана хӀора баттахь 500 рублей дала ца луш вац-кх. Ӏай делча, АллахӀа ша сов доккху боху иза. Хьо зуьйш ву цо. Соьга хьарибий дац аьлла, хьо Ӏад Ӏийча, «من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا». Хьалу Дала АллахӀа юхалург ахча, ша сов даьккхина. «فيضاعفه أضعافا كثيرة». Дукха сов даьхна ша юхадерзо дара ша цунах. «يمحق الله الربا», рибацал бехкарч ша дӀадаьккхина, «ويربي الصدقات», сагӀанца ша даьхни дебуш ву бо. АллахӀа ша дебуш ву бо. Аса вахана дӀаделлачул тӀаьхьа хьуна хаа деза, юха хьуна дукха хуьлий. Хьо тешаш валахьара ахь лур дара. Хьо тешам кӀезбелла, хьо писал ю хьан даг чохь яьржинарг. Цундела шайга мотт тухуш вуй, шайдиг и деш вуй, шайдиг важа деш вуй, шайга, бехк хьоьгахь бу. Цундела доира дино нийсо йойзу, Ӏамал йохь цул тӀаьхьа дӀадовзийтахь. «وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون», аьлла цо. Ша цхьа а юрт хӀаллакйийр ма вацара хьуна, зуламанца. Цу юьртахь галдаьлларг нисдеш нах мел бу. Солихьун ца аьлла бах Ӏеламнаха. Цига Ӏаш болу нах дика нах мел бу аьлла ца аьлла бах. Муслихьун аьлла. Солихь а хилла, цул тӀаьхьа кхачам бац иза. Нисдан дезаш ду, галдаьлларг нисдан дезаш ву. Со нисвелча бен со ма дийр дац. Со нисвалла шадерг нислур дац. Делахь дукхах долу ислам динахь ваджиб дерг хьо ларуш валахь, хьарам долчух хьо генолуш валахь. Иза кхачаме ду, тӀаккха цул тӀаьхьа сов долуш ду, иман хьалаволу долу хьан дин, иман хьаладолу ду, хьан муслим, бусалба хуьлу, тӀаккха муъмин хуьлу, цул тӀаьхьа мухьсин хуьлу, ихьсан макъам уггар лакхара ю иза, ихьсан. Хьайн АллахӀ гуш ца Ӏибадат деш ву. Делахь а бусалба хьо волчу хенахь диканиг де, вониг ма де аьлла, хьоьга цхьаммо ца боху, хьоьга ле ца боху цхьанниг, юьхь яха ца боху, сий тӀе кхийда ца боху, амма хаза насихьат де боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара мегаш хьажа, къаьркъа мегаш дац шуна, де, лераме бусалба нах. ХӀара АллахӀ хьарам дина ду шуна, пайхамар хьарам дина ду шуна, хӀара лераш шарӀан оццул гӀаж йогӀу шуна. Зина мегаш дац шуна, хӀара боьхалла ю шуна, хӀара доккха ду шуна, хӀара хи дина долу саг бусалба нах вуьйш ву шуна. ХӀума лачкъо мегар дац шуна, бусалба стаг дог духо мегар дац шуна. Хьан дукха дайш ма хьо Ӏеха, шайтӀа Ӏеха ма вайта мегар дац. ХӀунда аьлча хьехам бар ву, диканиг де алу, вониг ма де алу, цо дукха хӀума хуьйцу цо нахана юкъахь. Ахьа и диканиг де, вониг ма де алуш болу нах дӀаболий, тӀаккха Ӏеса нах паргӀат хуьлу. И олуш мел бу царна, царна дискомфорт латтош, дуьхьал болу царна, иза хир ду, важа хир ду, и долуш ду иза. Делахь а, вай динехь ваджиб долуш ду иза. «كنتم خير أمة», дика долу уммат дарш маца дара? «تأمرون بالمعروف وتؤمنون بالله واليوم الآخر», Делах тешаш ду шу, къематдийнах тешаш ду шу. «وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», диканиг де олуш, вониг ма де олуш. «وتؤمنون بالله», Делиг иман диллаш. ТӀаккха ду шу дика уммат. ТӀаккха Оцу дийцаро хӀун гойту? Хьо нийсонан тӀехь мел ву. АллахӀ цу юкъаметтигехь дика мел ю. Ткъа хьо толам хьуна хила безаш бу маца хина. «والعاقبة للمتقين», боху АллахӀа кхечу аятехь. Дика йолу чаккхе юй Делах кхоьручарна ю. Гойн цара, пайхамар дуьххьара муха, дуьххьара ийман диллар ду, шолгӀа Ӏамал яр ду, тӀаккха бен дац даӀват. Волуш а даӀват де ца боху хьоьга. Ӏелам тахана шайх Хьамид Акрамас элира, АллахӀ Ӏалаш войла, Бухари волуш, Мединатехь цхьа воккха Ӏелам стаг, мухьаддис волуш. Ӏилма Ӏамош волу стаг хьо волучу хенахь, даӀват дан аьлла волуш хьо валахь, فبئست النية, ма ирча ният, ма вон галдаьлла ният тоха бара цо. ХӀан-хӀа аьлла. Ахь дуьххьара Ӏилма хьайна пайда хилийта ма безаш ву, сайн дегӀа тӀера жахӀал дӀаяккха, тӀаккха. ДаӀват боху тӀаьхьа тӀедогӀуш ду иза, хӀора хӀуман тартиб ю, последовательность ю. Хьо Ӏилма Дала суна хӀун дича, АллахӀ суна реза хир вара, соьга хӀун де боху. О дуьнен чохь АллахӀ реза волчу агӀор со чекх муха вала веза ният долуш хила дезаш ду Ӏилма. Цхьа зама йолу цу тӀе кхочу хьо. Волуш чохь догӀу тӀе ца волу. Пайхамарга хӀун аьлла? يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا. ХӀай дӀахьарчавелларг, хьалагӀатта. قم. ХӀун дан? قم, буьйса дени. Дуьхьа иман диллича Ӏамал, Ӏибадат хьал ду. ДӀадолучу Ӏибадат. قم الليل إلا قليلا, дукха Ӏибадат. Кхана тӀехь Ӏибадат де, сов ваьлча тӀехь пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха аьлла цо: «قم فأنذر», тӀаккха дӀакхайкхабе хьай, «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн гергарчу нахана тӀера дӀа а волу, хӀинца хьехам бе аьлла цо. Цундела дуьххьара хьайн дегӀа тӀехь хьан хӀума кхочушдина а воцуш, хьайн дегӀа тӀехь къахьоьгуш а воцуш, хьуна хӀинца хӀума девзина а воцуш, хьо кхоччуш Ӏилмангахь цхьа метта ца кхаьчча хьо. Ахь хьайн дойчу Ӏилманца Ӏамал а ца йина ахь. Цул тӀаьхьа вогӀун цхьа хӀума дийца волу ца гина кегий бераш, кегий нах бахана, цхьана шарахь, шина шарахь Египтехь кхечахь, цхьа хӀума Ӏама, цхьа цунна йоьши, ша баккъал шайн цхьа къаьхьа де хаьа моьттуш, оцу юьртахь доккха питана доккху. ХӀара дин бусалба буй, хӀара вац, хьуна хӀун хаьа бусалба мила ву, мила вац а? Хьо бер ду, хьуна Ӏилма хӀинца хьожа ца кхетта, хьожа кхета хан яц хьан. Хьекъал жимма кхетам балахь, къамел хьайн дан ца деза хӀора ма дара хьуна. Пайхамар ваийтинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 40 долуш хӀунда ваийтина иза? ХӀунда бохуш, хӀунда аьлча оцу хенахь кхетам меттахӀуттуш болу дела. Цу хенахь 40 долчу хенахь дукхах болу пайхамарш иштта бохкуьйтуш хилла. Кхетам меттахӀоьттина хуьлу, кегий нах санна сиха ца хуьлу, къанбелла нах санна кӀадбелла ца хуьлу. Кегий нах сиха ма хуьлий? Цара галдаьлла чӀагӀ хуьлу уьш. А баккхий наха уьш, вай ма-аллара, гӀелбелла хуьлу, царна переменаш ца еза. Цара хийцамаш ца беза, хала ду цара, царна ма хӀу кӀеда хуьлу уьш. А 40 шо кхаьччу хенахь, стаг кхаьччу хенахь, иза юкъ меттехь хуьлу иза. Кхиъна ваьлла хуьлу иза. Цундела, цхьацца болу Ӏеламнаха, шайх Хьамида олура кхин, 40 шо кхаьчча вацахь, даккхий хӀуманаш тӀелаца мегар дац аьлла. Кегий долу хьехам бар, Делах кхерар, дийца хӀуманаш дийца мегар ду. Даккхий долу хӀуманаш дац, нахана цӀераш еттар. Кхел, нахана юкъахь кхелаш яр, кхидерг дар, кхидерг дар. Иза 40 шаре ваьлла вацахь ма лела олура цо. Хьехам бар диканиг де аьлла, вониг ма де алар, хьайн дин довзийтар ша ду. Амма вай дуьйцург хӀун ду? Нахана юкъахь кхелаш яр, нахана цӀераш еттар, хӀара бусалба вуй, хӀара ваций, хӀара ивахьийнех вуй, хӀара ваций бохуша, иза кегийчу наха деш ду, цара дукха питана до. Зене ду, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏамийна хан яц хьан. Хьуна цхьа а хаьа моьтту, цхьа хьо ши шо а даьккхина цӀа баьхча, цхьа гулахь болу накъостий цхьа хаттар шайга дан дуьйладелчу хенахь, вукхарна баккъалла шайга хаттар дича шайна баккъалла цхьа а хаа моьтту. Хаа гена ма ду, Ӏилма доккха ма ду. Ӏеламнах, мо аьлла, имам Малик волчу веанчу хенахь, 40 сов хаттар деш веанчу хенахь. Африкера веана хилла иза. Нах вовшахтоьхна. Шина баттахь некъ бина аьлла а догӀу. 40 хаттар, 12 хаттар жоп а делла. КхидӀа дерг ца хаьа шен, вай муха ца хаьа аьлла вукхо. Сан къам мо, со догӀу, хӀорш вовшахтоьхна шайн бала, тхан бала ма бу хӀара, тхан сингаттам ма бу хӀара. Ахь ца хаьа аьлла хьо, ахь муха воцу аьлча? Суна ца хаьа аьлла вукхо. Вай муха аьлча, со эр ду, ас цӀа вахча, ас нахага хӀун дийцича аьлча? Имам Малик вуй, Малик ибн Анас, цо шена ца хаьа бохура, дӀаалур ду хьоьга аьлла. Ца хаьа аьлла. Ай, цхьана Ӏеламстага, цхьа бахьс йинера, виъ мазхӀаб да вац, цара ца хаьа, ца аьлла дешнаш дац, ца дешнаш хьалхарниг цара. Ла адри, ла адри, ца хаьа аьлла дешнаш ца хьагулйина. Къехьа де дара кхин. Хьарам ду, хьанал ду олуш метте хьа ца олуш. Ла ухьиббуху, ца деза шена. Таркуху авла, дича гӀолехь ду иза. Дезалуш дац иза. Дича дика хир ду. فلا تقولوا هذا حلال وهذا حرام. Аша ма олийла, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду. ХӀун хир ду аша бахьа? لتفتروا على الله الكذب. АллахӀна тӀе харцо кхуллур ю аша. АллахӀна тӀе харцо кхоллар цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, ширкал доккха ду аьлла. АллахӀна тӀе харцо кхоллар. А дин, иштта хӀама-хӀама дуьйцуш ма дац хӀара. ХӀара Ӏилма Ӏамадо, Ӏилма, баккхий Ӏеламнаха, цо муха олуш хилла, аша хӀун къамел до аьлла. Ӏумарс Бадрехь болуш, Бадрехь дакъалаьцна болу баккхий асхьабаш вовшахтохур болчу хаттар тӀехь, жоьпаш ло-кх аша тахана аьлла. Цундела вай Ӏеламнахе дагадовлуш, فاسألوا أهل الذكر. Ӏеламнахе хатта, إن كنتم لا تعلمون. АллахӀ бехк а баьккхина. ХӀунда ца дерзий цара иза Ӏилма болчу нахе? Даржа а деш, шайна юкъахь хӀунда Ӏийр ду уьш? إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وأولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Цара и шайна юкъахь даржа долу хӀума даржа хӀунда дира цара иза? Цара Дала бохучуьнга, пайхамарга дерзийна, цара дерзийнехь де, пайхамарга дерзийнехь де цара, я Ӏилма долчу нахе дерзийнехь де. الذين يستنبطونه. Царна юкъе цуьнан хьукам хьадаккха хууш берш аьлла. Ал-истинбат бохург иза доккха Ӏилма ду иза. Истидлал бохург далил лацар бохург ду. Амма истинбат бохург ду, хаьа, дин дац, далилаш тӀехьара маьӀна даккха хаар. Иза Ӏеламнах бен деш дац иза. Ӏарбу маттахь ду, истанбата бохург ду. ДӀогара гӀу йоккхучу хенахь, набат аьлча, хӀора дош Ӏарбу вай ма аьлла дин дуй, Ӏарбу маттара хьаэцна ду. И хи буру тухучу хенахь, дуьххьара даьлла долу хи дуй, цо набат олу цхьа. Истинбат аьлча, хи чуьра орта буру а тоьхна, и хи дуьххьара хьалдолуш долу хи дуй, и хи хьаладаккхар бохург ду бахьа. И хи хьаладаккха хьанна-хьанна хууш дац. И меттиг лахе еза цо дуьххьара, опытный нах бу уьш. И буру мича тоха деза хаьа цунна, лам тӀе ца тоха буру, вахтехь а меттиг хуьлу, кхидерг хуьлу иза. ТӀаккха доккхачу хенахь чӀогӀа говза даккха дезаш ду бахьа иза ор, а нийса ор ца даккхахь, чу дузуш ду. Юха и дуьххьара хьаладаьлла долу хинах бен олуш дац и набат олу. Истинбат бохуш долу ма, ислам динехь, ислам, Къуръан чуьра, суннат чуьра хьукам хьадаккха хууш берш бац, уьш Ӏеламнах бен бац. ЧӀогӀа шен дахарехь Къуръан Ӏама, дагахь Ӏамийна, суннат хӀун боху хууш, пайхамар суннат Ӏамийна, даго дин кӀорга кегарийн, баккха Ӏеламнах хьалха хийша, дерриг а Ӏилманчу дӀакхехьна болу нах буй, царна бен хууш дац и, уьш бу бистхила безаш берг, бусалба нахана юкъа цхьа хӀума доьжча, дика делахь, вон делахь. Ас и масал даладо, истинбат бохург ду. Ибн Ӏаббас мажлисе кхойкхуш хилла Ӏумарс. Ибн Ӏаббас пайхамар девешин кӀант ву, жимачу дуьйна Ӏилма Ӏамийна ву иза. Пайхамарс коьрта куьг хьаькхна хилла боху цо: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل», аьлла. Я Алла, динехь кхетам ло кхунна аьлла. Къуръан гочдар ло кхунна, Къуръанехь кхетам ло кхунна аьлла. Цундела жимачу дуьйна Ӏилма стаг хилла иза. ТӀаккха Ӏумарса шен мажлисехь цуьнгахь кхетам чӀогӀа буй хууш, пайхамар доӀа дина ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и валош хилла боху. ТӀаккха цхьаболу баккхий асхьабаш аьлла: «فلم تدخلون هذا الصبي», аьлла боху. «ولنا أبناء مثله», аьлла. И тхуна юкъа бер хӀунда аьлла ду ахь, тхан берийн хеннара волу аьлла. ТӀаккха Ӏумарс цхьана дийнахь ша гойтур ду аьлла, хӀунда валош аьлла. ДӀа а кхайкхина, сурат Наср дешна кху: «إذا جاء نصر الله والفتح», Делан толам беача. Делера гӀо а деана, толам беача. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», хьуна гича наха, тобанашкахь дин чу богӀуш. «فسبح بحمد ربك واستغفره». Хьайн Дела массо а вочу хӀуманах хеставе, массо а вочу хӀуманах цӀана веш, хастам беш. Хьан гечдар деха аьлча. Оцу аятех хӀун хета шуна аьлла хаьттина боху цо. МаьӀна даккхал аьлла. Макка хьаяккхича десна ма дуй иза аят, и сурат. Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Ну, вайн толам беллачул тӀаьхьа, вайн цхьа мохк хьабаьккхинчул тӀаьхьа. Цара аьлла, уьш кхийча бу Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа хилларг, цара массарна хаьа. Макка йоцург кхидерг кхечахьа догӀий хаьа царна. Муьлхха меттехь вай толам баьккхинчу хенахь, Аллахьан хастам бан беза, цу къинойх гечдар дан деза, сонта вала а мегар дац, кхидерг иштта боху вайга Алла аьлла. МаьӀна, истидлал олу цара, тафсир, тӀехула маьӀна даьккхина цара. Ибн Ӏаббас дӀахьажа: «أهكذا تقول يا ابن عباس؟» аьлла. Ахьа иштта бохий, хӀай Ӏаббас кӀант аьлла. Аьлла Ӏабдулла ибн Ӏаббас ма ву цуьнга. Ӏумарс: «Ла», аьлла, хӀа, шен иштта ца го аьлла. И дац цигахь лууш дерг аьлла цо. ХӀун ду цигахь лууш дерг аьлла? Цигахь пайхамар Ӏожалла ю-кх иза, герга еана боху Алла Ӏазза ва Джалла. Хьо дӀаваха, хьо дин кхочуш хилла хьуна, хьан миссия чекхъяьлла хьуна, хьан тӀедиллинарг ахь кхочушдина хьуна, хьо дӀаваха герга ду хьуна, кеста хьо вала кийча ву хьуна, хӀинца хьайн Ӏибада валан кечам белахь боху ду аьлла цо. «والله ما أفهم منه إلا ما تفهم، ما أفقه منه إلا ما تفقه». Хьо кхийча бен ма дац цунах кхийча дерг аьлла боху цо. Ибн Ӏаббасе берг вукхара истидлал ю баха, далил лаьцна цара. Ибн Ӏаббасин истинбат ю баха. Иза далилашна тӀехьара, ма вараъ ал-маӀани олучу маьӀнаш тӀехьара маьӀна даккхар. Истинбат Ӏилма тхуна докторский чохь бен Ӏамийна дац. Цундела иза фикъхӀ Ӏамочу хенахь дуьххьара хьуна доцца цхьа жайна, Ӏилманах жайна яздо. Масалан, Абу ШуджаӀ, ШафиӀи мазхӀабехь Абу ШуджаӀ жайна. Цу тӀехь доцца хьуна динехь довза дезаш хӀума, хьанал, хьарам, хӀара а до. Цу тӀехь кхин доккха жайна язйо. Масалан, Ӏумдат Салик Ибн Дакъикъас язйина до. Жима доккха ду иза. И зуба дезаш хьала. Цу тӀехь жимма шуьйра даш до. Хьан кхетам бац оцу меттехь волчу хенахь, хьуна сразу ШафиӀи умма ца доьшу хьан оккхал доккха. Хьан деш хьо кхетар вац, и кхеччул тӀаьхьа даг чу хьо ма дуьсур дац, олу цара коьрта чу. ТӀаккха цул доккха жайна яздо. Цул тӀаьхьа кхин доккханиг яздо. Цу тӀехь Минхач Нававис язйина, Минхач кхин доккханиг доьшу. Цул тӀаьхьа цу тӀе дехкина шархьаш ду, оцу хӀоранна жайнаш шен шархь ду, Ӏилман цхьаъ шиъ шархь доьшу. Кхерам сов болуш, сов болуш, сов болуш. ТӀаккха хӀора далил хаа. Цул тӀаьхьа хьайн мазхӀаб хьуна девзанчул тӀаьхьа кхечу мазхӀабашкахь дерг хӀун ду? ХӀинца аца, вай МаджмуӀ ду ШафиӀи мазхӀабехь. МухӀаззаб бохуш, Ширазичо язйина цхьа жайна ду доцу, и хьадестина цо. Вай ШафиӀи мазхӀабехь МаджмуӀ ду, иштта Ахьмади мазхӀабехь МугӀни ду, Ибн Къудамас язйина. Вукху мазхӀабашкахь массеран а ду иза. Хидая ду, Абу Хьанифа мазхӀабехь. Иштта Малики мазхӀабехь ду, Мудаввана кхидерш жайнаш ду церан. ХӀунда аьлча жим-жим, жим-жим кхиуш ву хьо. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьо кийча, кхечу мазхӀабашкахь хӀун ду хаьа, юха церан далил, хьан далил, вовшах чӀогӀа мичахь ду, чу-чу туху, дӀа туху, и хӀуманаш Ӏамадо хьуна. ТӀаккха макъасиду шариӀат, дин шариӀате Ӏалашонаш хӀун ю, къаваӀидул фикъхӀия бохуш, аслан дин чекхдолуш, правилаш хӀун ю Ӏамадо хьуна Ӏилманах. ТӀаккха, ал-усулул фикъхӀ, фикъхӀ мичара хьаэцна, цунна баххаш мичахь ду, дуьйцуш Ӏилма ду хьуна Ӏамош. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа тахриджул фуруӀ Ӏалал усул, тӀаккха хьайн дин мазхӀаб девзанчу, оцу основаш, къаваӀид девзанчу хенахь, тӀедехкина, кел дехкина ду масаилаш дац, вопрос ду оьгуш долу. Оц, хьуна Ӏилман чаргӀа ю, оц чаргӀи чух чекхдагӀа Ӏамо Ӏилманах. Ай, боху бан ма бу иза. Ӏа ваха ван, цхьа Ӏарбо мотт Ӏамийна цхьа ши-кхо, цхьа ши бу жайна а дешна, кара ваха ван хьо, мохь ца бетта цигахь. Шайх Ӏабдулла Шинкъитис валаре Дала кхетта, АллахӀ Ӏалаш войла иза. Шен дукха устаз, профессор ву-кх и. Шен дукха гина аьлла, первый курсехь студент иштта хуьлар, иштта лелаш хуьлу бац. Иштта зал чу вовшах, да, иштта лелаш. Первый, второй курс. Кхана докторский яьккхина цӀа воьдучу хенахь, Дела дахьа, цхьаьна ма хаьа, Ӏар аса яьккхиний бохуш дац, цхьа пекъар волий. Шен хӀума Ӏилмах, шен хӀума ца хаьий, кху дӀа ца боьлху боху. Иштта ма ду дин. Лекха волчу АллахӀа вайн динехь кхетам лойла, лекха волчу АллахӀа, хьекъал лойла, кхетам лойла. И боху дац шуна кегий нах вай, хӀунда дуьйцу ду ша дика? Кегий нах. Вай динехь, вай динехь тесна-битина бац шуна. Церан доккха дакъа ду шуна. Нийсонгехь, нийсо царна йовзарехь кхидӀа лахьа сихбала мегар дац. Сихбала мегар дац, хьо хӀума вац а мотт мегар дац. Хьуна хӀума тӀе ца диллина а мотт мегар дац. Хьан карахь хӀума дац, хьан ду. Хьуна Ӏилма Ӏамадар, цуьнца Ӏамал яр, нахана дӀадовзийтар, сих ца валар, Ӏеламнах ла а дугӀуш, цхьа хьала Ӏаш кхиа а кхиана, хьайн къоман, хьайн умматан пайдехь хилар и ду хьуна тӀехь. Даккхий хӀуманаш далур ду хьоьга. Эхартан де хьайн дуьхьа деш ма ду хьайса. Амма сиха а велла, яркка звезда буй хьалетта болу. Сиска хьала а иккхина, цхьа хӀума дийр ду хьа, цхьа моттар ву хьа, цхьа хан яле чу тухур ву хьо, юха цул тӀаьхьа, хьо хьала айвинчара. ХӀунда тухур ву хьо сиха велла дела? Динан тӀехь лелаш низам ду иза. Сиха хӀума дац, жим-жим. Первый скорость йоккху машен. Второй йоккху. Третий, четвёртый, пятый иштта бен. Первый тӀе, пятый тӀе ма ца волу хьо. Мотор гӀор-тар-тар-тар гӀо йир вахьа. ХӀурдкема гина чу а доккху, жим гӀо лаьтташ хуьлу иза. Цхьа хан яьлча гена шен глубина хьаэцча бен, жим-жим, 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 жим-жим. Монотонно беш болу болх бац. Вайн спортех лаьцна масал далур ду, вайн шаьвиг спортсмен ма ву вай. Цхьа 12 раунд бой ю хьан. 12 раундан цхьа кечам ма бой хьан. Физически бо хьан, дыхание разбитое еза. Первый шина раундехь шайга дӀатоьхчахь, цул тӀаьхьа и божа ца вожа хӀу дийр ду хьан? Вала ма ваьлла хьо тӀаккха. Цундела жим-жим, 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 да, ходе вожа дуьхьал пристреливаться до цара. Цхьана раундехь, шина раундехь, цул тӀаьхьа гена бо-бо-бо. Иштта дӀадоьдагӀа церан болх. Кечам бечу хенахь кечам ма бу хьан цига. Оцу бой, вайна хьагуш бой го вайна, и бой тӀекхачийна дукха болх бай цара беш ду, гар цхьа шо хьалха дуьйна бош болх ма бу. Говраш скачка юьгучу хенахь, вайна хохкуш би ца го, иза оцу тӀе яле хӀу до цара. Дуьхьал шин баттахь шагать йо, тӀаккха цу тӀехь рейсить йо, кхидиг до, кхидиг до, тӀаккха чекхбелхаш бо перед скачками. Цу тӀехь юкъа йоле, хьуна хьагича бе дац, бухку болх бу цу, цундела сиха ма ло, кечам бе, сиха ма ло, 30 шо кхаччалц Ӏилма Ӏамаде. Сиха ма ло. Хан йогӀун, йогӀун. Кхана хьо 40 кхаьччу хенахь тӀаккха уже звёздный болезнь кхетар яц, хьан дог а догӀур дац иза. Хьо жимачу хенахь кхетар ю хьуна. Хьо самукъадер ду. Кхана хьо кхетам хилчу хенахь, хьайна тӀедиллинарг масъулия, ответственность хьуна йоьдучу хенахь, тӀаккха оцунах самукъа ца долу хьан. Жимачу хенахь, 20 шо кхаьчча, 23 шо кхаьччу хенахь, бакъал хьайна цхьаъ хаам еча, тӀаккха кхерам бу иза. Хьан ша энерги юй, начале хьан чу ма тоха. Жим-жима монотонно хьан волу хаза болх беш. Умматана, хьайн къомана массарна пайда хир ву. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.